أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, yari na kitaniyu sa ika-128 sa Suratun Nisa. قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. Yari na kitaniyu sa Qur'an, dimihil katu'taniyu sa aturan sin duwa magtiyaun. In ayat ini, ini pasawa niya apabila in bana mangi' in pagdaan niya sa asawa niya. Yan in meaning sin ayat. Bana mangi' in pagdaan niya ha asawa niya. وإن امرأة خافت من بعلها. In babai, laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, apabila mabugas siya ha mangi' in pagdaan sin bana niya kaniya. Yari laung sin Allah in balaud. Ya. Pasal muna-muna, in bana, awn kapatut niya sa asawa niya, in asawa damikkiyan, awn da isab kapatut. Apabila in bana iban asawa kamakaingat sa kapatut sin kada isa pa kada isa, amuna yan in pamilya a magsaksis. Tumindug masannyang, magpamilya masannyang. Hangkan apabila kada isa di' niya kaingatan in kapatut sin kada isa, in bana di' niya kaingatan in unu in kapatut sin asawa niya kaniya. In babai na isab, di' niya na isab kaingatan in kapatut sin bana niya. Apabila biya' yadtu in parkala' sin pamilya, tigidlum. Tigidlum. Wayruun karayawan niya, wayruun gumuwa' kanila pamilya makarayaw sa hula'. In katan gumuwa' kanila makadihil problema sa hula'. Hangkan, in pamilya, di' niya kaingatan in kapatut sin kada isa pa kada isa. In babai, di' niya kaingatan in kapatut sin bana niya kaniya. Damikkiyan in bana, di' niya da isab kaingatan in unu in kapatut sin asawa niya kaniya. In pamilya yan, tigidlum in life nila ha dunya. In labas sin manga anak nila, makadihil karukaan sa hula'. Bukun mag-ayus sa problema. Pasal in kitaniyu, duwa lang in situation sin kitaniyu. Ha paghulat natu' ha dunya, ayusun kaw, iban mag-ayus. Kaya, problema, iban mag-solve sa problema. Yan lang in situation sin paghulat natu' ha dunya. Na mangi' a situation, in duun ka nakalamud sa problema, idihil mu hadja kada adlaw sa hula'. Ha, in labi marayaw, na duun ka makalamud sa mag-solve sa problema. Ya, yan in parkala' niya. Malaingkan, ha bihaun a manga panahun, mas mataud in problema a tau kaysa mag-solve sa problema. Allahu Akbar. Hangkan na in tabiya' kuman in society natu', pasal sin kulang na pangiram sa agama Islam, biya' society sin hayup. Biya' society sin hayup. Unu in society sin hayup? In makusug, kutkutun niya in malama'. Pasal wayruun hinang, wayruun di' makabaw sin malama' yaun. In mayaman, simungi kamayaman niya. In miskinan, simungi in kamiskin niya. Pasal in society, society sin hayup. Tani ba, duun ha manga YouTube yaun na, in tigri, iban amu ini leon, simung in power niya, kabuga sin manga hayup pa kaibanan kaniya. Pasal unu oras kabayaan niya kutkutun, wala', way mahinang, way reklamo. Biya' yadtu da isab in buhaya ha tubig, maski unu oras kabayaan niya kumaun in iban niya, wayruun, way makakuwan, way maka-react. Kaya, na biya' yadtu in society sin hayup, in society sin Muslim, di'. In malama' awn kapatut niya. Allahu Akbar. Apabila in kapatut sin malama', kagikan sin makusug, Allahu Akbar. Hangkan yadtu awn nakura', kalu sin nakura', shh, ibalik mu. Amu yadtu in puus sin nakura', halian niya maawn in society niya sa society sin hayup. Si mayor, si konsehal, si kapitan, in papil mu tuwan, hinangun mu in society mu sa society sin manusiya', bukun society sin hayup. Awn nakapatay, patayun da isab. Ha? Awn panakaw, laung sin nakura', uturan sa lima. Supaya di' mahinang society sin hayup. Na bihaun ini. Apabila magpatay, manakaw ka masuuk pa nakura', ana wala'. Way mayta', di' makareklamo in malama' yaun, ka siya pa in kumangi', siya pa in masala'. Society sin hayup, society sin kanding. Allahu Akbar. Ha? Na di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na apabila maawn in problema sa pamilya, way na. Maproblema na in hula'. Pasal tumagna' in pag-ayus ha lawm sin bay. Apabila in pamilya kaayus, masannyang, pagguwa' niya, amu in piyaghulaan niya ha baryu', sumannyang da isab. Pasal way problema. O kaya apabila in pamilya hiluhala', way pangirab sa agama Islam, tapling madtu, tapling mari, in amu ini babai, tiyapling sin bana niya, piyagmumungan sin asawa, wala' sa aturan sin agama Islam. In labas, in anak, tuloy bagbag. Makadihil problema sa hula'. Allahu Akbar. Makadihil problema sa nakura'. Allahu Akbar. Kaya, hangkan yadtu, kailangan tuud sa kada isa katu'niyu, gi-solve sin Allah. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا. Apabila laung sin Allah, in babai ka miyugas siya ha bana niya. Mayta' yadtu miyugas ha bana niya? Pasal in bana niya mamungmung sa asawa niya. Way naubus mu, aku naka-degree. In ikaw Samal, in aku Tausug. Hati niya mababa', baba'-babaun sin bana in asawa niya. Kaya, amu in laung niya nushuz. In tawag sin Arab nushuz. Hati niya, mababa' in martabat, in pangatud sin bana, madtu pa asawa niya. Allahu Akbar. In bana niya engineer, in asawa niya wala'. Laung niya, bukun mu aku, laung niya, nadisgrasya. Dari ta kaw asawa kaw, wayruun puus mu, way naubus mu. In meaning, amu in nushuz. Sipug-sipugun sin bana in asawa niya. Kaya, atawa i'rad. In meaning sin i'rad, di' gastuhan sin bana in asawa. Bahala' ka sa buhay mu. Maka-abroad kaw. I'rad. Allahu Akbar. Apabila laung sin Allah ka makita' sin babai sa bana niya biya' yadtu. Biya' yadtu, mayta' na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in bichara sin Allah, فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. Wayruun ngi' niya laung sin Allah, mas marayaw laung sin Allah, in ayusun nila in sarili nila. In meaning sin ayusun ini, kamu na pag-ayus. In ikaw usug, mangayu' kaw sa kamaapan sa asawa mu. Amu ini biya' baba mu. Allahu Akbar, ha? Pagtawbat kaw sa asawa mu, laung sin Allah. Ka supaya sumannyang in pamilya. Wayruun ngi' niya. In muna-muna ini bayta' sin Allah, ayusun sin magtiyaun ha lawm sin bay, in problema nila. Di' nila paguwaun. Apabila gumuwa', lumaggu'. Allahu Akbar. Yan in first a move sin magtiyaun supaya magsaksi para sumpatan sin duwa magtiyaun. Apabila awn problema sin duwa magtiyaun, bukun magtu-magtu sa manga panglima. Allahu Akbar. Bukun yadtu in parkala' sin agama Islam. Ayusan niyu muna karuwa. Allahu Akbar. Ha? Nakapakay na in akal sin duwa magtiyaun niya magpaayus pa. Nagproblema panglima, nagproblema amu ini nakura' ka, adlaw-adlaw madtu na. Nakapakay na in akal sin duwa na magtiyaun. Ayusan niyu karuwa in problema niyu. Amu in laung sin Allah, ha? Ayaw niyu paguwaa. Pasal in problema ka, apabila yadtu ha lawm sin bay, maluhay ayusun. Maluhay ayusun. Ugaid na ka makaguwa na, nakaingat na in pamilya sin both side, mahunit na ayusun, mahunit. Mahunit na ayusun, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pasal lumaggu' na. Kaya, yan in pagpamilya laung sin Allah, a magsaksis. Kaya, والصلح خير. In labi marayaw laung sin Allah sa magpamilya, magmaapay. In ikaw a bana apabila in nagkamali kaw, na kailangan sa asawa, maapun niya in bana niya. Damikkiyan na isab in bana, apabila nagkamali in asawa niya, maapun niya. Allahu Akbar. Di' pwede maniut-tiut lang in problema. Na, dugaing na in pangatud sin usug pa asawa niya. Di', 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 di'. Bukun biya' yadtu laung sin Allah. Kailangan laung sin Allah, tumindug in sabar, iban pagmaapay sa antara sin duwa magtiyaun supaya magsaksis in life nila sa dunya. Pasal laung sin Rasulullah, in pamilya, amu ini marayaw in pagpamilya sa dunya. Labi-labi ra in babai, kamiyatay siya, sa mahal siya sin bana niya, diritsu sa surga'. Diritsu sa surga' in babai miyatay. Ubus! Kalasahan tuud sin bana niya. Allahu Akbar. In bana na isab, in sign na marayaw, asubuha in asawa niya. Laung sin Rasulullah. Duun in sign sin bana marayaw. Ayaw kaw mangasubu sa dugaing tau. Diritsu kaw mangasubu sa asawa niya. Apabila laung sin asawa niya, marayaw pa miyatay na in bana ku yaun. In asawa yaun, maskin unu pa in dayaw sin amu ini adat niya ha guwa', bichara guwa', in asawa yaun mangi'. Mangi'. Apabila pagpangasubu mu sa asawa niya, in bana ku yaun babaero. Marayaw pa laung niya miyatay na. In bana yaun mangi'. Tumtuma niyu maskin maglima waktu pa, mag-unu pa, mangi' bana. Ugaid laung sin asawa, "Ya Allah, in bana ku yaun." Allahu Akbar. Way na lumabi kaniya. Malasa. Allahu Akbar. Magdihil gastu. Allahu Akbar. Ya Allah. Di' na kasambihan in bana ku yaun. Maskin pangit pa bana mu yaun, apabila kalasahan sin asawa niya, the best sa bana. The best sa bana. Maskin unu pa grado niya ha guwa'. Oh, respetado ha guwa'. Allahu Akbar. Sir, sir. Pagdatung pa asawa, laung sin manga anak, ayaw kamu maghibuk, ka dimatung si kuwan na Piraun. Allahu Akbar. Pasal maisug ha lawm bay. Di' makatiyu-tiyu in manga anak niya kakulatado. In bana yaun, dimagpak in kakangi niya. Dimagpak in kakangi niya. Pasal laung sin Rasulullah, "خيركم خيركم لنسائه وأنا خيركم لنسائي." In the best sa usug kāku' laung sin Rasulullah, amu ini the best sa bana asawa niya. Apabila in asawa niya ka makapamung sa pinakamahal ku bana ku yaun, in usug yan pinaka the best. Ugaid apabila laung sin bana asawa niya, marayaw pa miyatay na, malugay na aku nagduwaa matay in bana ku yaun. Na in bana yaun maskin unu pa in amuin katungkulan niya di ha dunya, degree niya, papil niya, in bana yaun dimagpak in kalum niya. Apabila di' siya mahal sin pamilya niya. Kaya, bali laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, explain ku kaniyu bihaun in kapatut sin babai kaymu, ha usug. Insya Allah sunud, kapatut sin bana pa babai. Pasal yari kitaniyu bihaun, sa' nauna duun sa Qur'an in babai. Na-explain na natu', unu in kapatut sin babai kaymu bana. Supaya makarihil mu, Apabila ini, masabbut ku ini ka, wala' niyu nakarihil sa asawa niyu, mangayu' kamu sa kamaapan sa asawa niyu, pasal dusa pa adlaw kiyamat. Pagdatung pa adlaw kiyamat, in asawa niyu magdimanda. Pasal kapatut niya ini. Way niyu nakarihil. Mahinang niyu utang. Allahu Akbar. Way utang mu ha dugaing tau, malaingkan taga utang kaw sa asawa mu. Pasal way mu nakatunay in kapatut sin asawa mu. Number one. Number one na kapatut sin asawa natu' katu', أن يعاشرها بالمعروف. Kailangan in bana marayaw in paghaliyu-bilu nila ha asawa niya. Hati niya marayaw in pagpun. Ya, marayaw in pagdā sin bana pa asawa. Mu'ashara. Allahu Akbar. Di' mu siya insultun, di' mu siya baba-babaun, ha, di' mu siya amu ini dirihilan sa gastu, di' mu siya pahinangun sumabugat. Amu laung niya mu'ashara. Allahu Akbar. Na, mayta' piyahinang mu sumabugat, siya in piyalawag mu sa rizki. Na, wala' mu siya giatiman, wala' mu siya giparihala sa marayaw asawa mu, wala'. Wala'. Kaya, amu laung niya mu'ashara, amu laung sin Allah mismu laung niya mayta', وعاشروهن بالمعروف. Kailangan laung sin Allah kamu manga bana, na marayaw in pagdā niyu ha amu ini asawa niyu. Allahu Akbar. Ayaw niyu insultuhun, ayaw niyu lubakan, ayaw mu pamungmungan, ayaw niyu babaun. Laung sin Allah, di' pwede. Pasal manusiya' yaun, tau, maskin unu pa tribe niya. Ha, Bajaw, ikaw Tausug, tau da isab siya. Allahu Akbar. Di' pwede. Ha, hangkan yadtu, in usug, ba'gu mangasawa, i-check niyu sa marayaw. Di' ba siya magsusun? Atawa unu ba siya? I-check niyu sa marayaw. Pasal apabila makawing na, way na, yaun na kaymu. Yaun na kaymu. Tuwa na. Hangkan yadtu in usug, apabila mangasawa, kailangan i-check. I-check niya in adat sin babai. I-check niya in unu in amu ini laku tabiat sin babai, unu in pamilya sin babai. I-check mu. Pasal mahunit ha parkala' in duun mu na kaingatan sa nakasal na kamu, na tiyaun na kamu, mahunit. Di' na maus-us ha ibugit mu, di' na. Pasal nakawing na. Allahu Akbar. Sambat pa sin manga ulama, pwede mu i-check in baran niya, kagana-gana awn sakit niya. Duun mu pakaingatan sa pagtiya na, nagdaun na kamu. Pagtiyaun, pag-first night na, kiyabakan mu awn sakit sin baran niya, manga manglamin. Na problema dakula'. Allahu Akbar. Na biya' ini pag-check ustad, way pa na tiyaun. Daa kaw sa lasa mu babai, taymanghud mu. Atura kunu' in baran niya way sakit. Damikkiyan in babai biya' yadtu da isab. Dumaak sa pamilya niya, usug niya, atu i-check niyu kunu'. Kadakana awn sakit niya, bab usug yaun. Allahu Akbar. Sabab pa ni Shafi'i, kasi Shafi'i pangasawahun in pamilya niya babai. Laung niya i-check niyu in usug yaun, manganak atawa di'. Pa-check niyu doktor. Kamal hi Shafi'i yan. Dayn di madtu pa doktor, kay pa-check. Unu manganak atawa di'. Kay na mataud usug baug. Allahu Akbar. Pag'ubus, may manganak, may lingkud kaw, usug. Shafi'i, anak, kamal hi Shafi'i. I-check niya. Unu in pagkawan mu, hati niya, unu in manga kaingatan mu. Skill mu, unu? Laung niya wala'. Laung niya ayaw. Magutum laung niya in anak ku kaymu. Allahu Akbar. Uy, laung niya. Unu in skill mu? Maingat aku magpanday ha bay. Anak, okay. Allahu Akbar. Biya' ini kaingatan ku. Yan in ka-istrikto ni Shafi'i sa pamilya niya. Apabila awn mangasawa sa pamilya niya, interview niya in usug. Unu in kaingatan mu ha paglawag sa rizki? Laung niya, maingat aku mangawa sa isda' ha dagat. Okay. Importante awn income. Okay na laung niya. Unu in kaingatan mu? Laung niya, magkantu-kantu lang sa kid-kid. Laung niya, sabi doon aku. Allahu Akbar. Yan in kamal hi Shafi'i. Kailangan in mangasawa sa pamilya niya awn degree. Allahu Akbar. Kaw na tu. Bali, unu in kapatut na number one sin babai madtu pa bana niya? In pagdā sin bana kaniya marayaw. Tumtuma niyu. Unu in meaning sin marayaw? di' niya underestimate-un, di' niya baba'-babaun, di' niya pamungan sa makasipug. Maski unu pa bangsa mu duun, anak kaw sin Sharif, in bana mu Bajau, di', pasal biya' kasalahan mu. Allahu Akbar. Kailangan dispituhan mu siya. Pasal mataud katu' taniyu biya' na. Labi na mika Tausug, in bana niya Samal. Na, in Tausug yaun na usug, baba'-babaun niya in asawa niya. Allahu Akbar. Nakapakain na in agama Islam duun. Allahu Akbar. Wala'. Yan adat sin tau, tigidlum in agama niya. Tigidlum in agama niya, manga kataw-taymanghuran agama Islam. Okay. Number two. Number two, kapatut sin asawa madtu pa bana. أن يطعمها ويكسوها من الحلال ويؤدبها. Kailangan sa bana, siya in maglawag sa pagkaun. Siya in maglawag sa pagkaun. Siya in mangdihil sa ipami sin asawa niya sa kagamitan. Okay? Dayn sa halal, iban siya in magdihil sa pangaddatan ha asawa niya. Apabila in asawa niya ka, unu ba ini, marites, na daw niya mag-meeting, rang, bukun marayaw adat in biya' yan. Kaya, sa mahanunut, kaya kapatut sin asawa madtu pa bana in siya in, bana in magdihil pagkaun. Bana in magdihil ibi sa manga kagamitan sin babai. Na biya' baliktad. Babai nag-usaha. Babai nagdihil sa pamilya sa Baguio. Babai nami sa manga pagkaun. Di' dumayaw pamilya, pasal baliktad. Di'. Bukun mabarakat ha pamilya, pasal nabaliktad in situation. Kaya, pasal in aturan sin agama Islam, ikaw a bana in maglawag sa pagkaun sin asawa mu. Ikaw a bana in maglawag sa ibi sin manga kapangyapan sa asawa mu, sabun niya, perfume niya, baju niya, sa dayn sa halal. Pasal na isab in bana ka makaraha ba niya bukun halal, nagkangi'-ngini' sa pamilya. Allahu Akbar. In pamilya, in bana, apabila nag-usaha sa haram, in epekto madtu pa pamilya. Magkangi'-ngi' in pamilya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Labi-labi daw, mika pamilya mu, kapiyakaun mu sa hak sin tau. Ha? Apabila in pamilya mu ka, ini pakaun mu sa pamilya mu, hak sin tau, wala' nakabalik. In pamilya mu, in pagkamatay mu, magkangi'-ngi'. Magkangi'-ngi' in pamilya mu yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Wala' mu kiyalasahi, wala' mu kiyalasahan in pamilya mu, apabila pakaun mu sa haram, wala'. Wala', gitraidor mu in pamilya mu, apabila piyakaun mu sa haram. Pasal, ikaw matay na kaw, in epekto madtu pa pamilya. Tumtuma niyu tuud. Bukun in bana malasa pa pamilya niya, apabila dumamaun ha lawm bay, sa pagkaun na dayn sa haram, bukun malasa. Bukun malasa, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In sa in bana malasa pa pamilya niya, dumamaun sa bay, sa rizki a halal. Pasal mayta', supaya sumanyang future in manga pamilya niya. Kaya, mataud in sample natu', aturan in manga sample, amu ini manga tagna' mayaman, malaingkan ini hipakaun niya pamilya niya, talimbul, takaw, manga sin, aturan in pamilya niya bihaun. Aturan in pamilya niya bihaun. Kaya, yan in number two, a kailangan sa bana. Siya in maglawag rizki, bukun asawa. Hangkan na, in sign sin masuuk na malarak in dunya, akhirul zaman. Sign na. Magad na in asawa mag-usaha sa bana. Sign. Amu ini sign, ha, sapit na malarak in dunya. Apabila in bana, magad na in asawa kaniya mag-usaha. Na biya' yaun kiyasubrahan na. Bukun na siya magad. Solo. Allahu Akbar. In bana, yaun na nag-ipat sa anak babai. In asawa yadtu ha. Naglawag siya rizki, isa-isa niya. Imini niya kiyasubrahan pa. Kay in sign sin masuuk na adlaw kiyamat, magad. Magad madtu pa palingki in asawa, magad mag-usaha. Maski na unu, magad in asawa. Yadtu sign, na biya' kiyasubrahan. Bukun na siya magad. Allahu Akbar. Siya pa magsolo. Allahu Akbar. Unu kagihan sin parkala' sin pamilya. Malarak, nalarak in pamilya apabila in babai nag-usaha na. Tabi' ada kuman sa kugdanan na. Apabila in ikaw kayari ha bay, in asawa mu nag-abroad, larak in pamilya mu. Wayruun kabarakat niya. Wala' kabarakat niya. In babai, in nag-usaha. Ikaw ha usug, yaun naglingkud ha bay. Ya. Na in practical, aturan niyu in katan-katan in asawa in nag-usaha, in bana ha lawm bay. Laung sin sila Milikan, broken family. Jagjaga pamilya. Wala'. Kaya, in majority, abu ku na isab katan, majority. Apabila in babai naglawag sa rizki, in majority ha pamilya, napulak kanat. Na ito, ito. Wala' miyagad sa aturan sin agama Islam. Na apabila di' kaw magad sa aturan sin agama Islam, tagari na in kapulak kanat sin pamilya mu atawa magkangi' in pamilya mu. Kaya, yan na. Okay. Unu in hadis, dalil natu'. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, أن تطعمها إذا أطعمت وتكسوها إذا اكتسيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. Laung sin Rasul, hadisun sahih. Laung sin Rasulullah, kailangan sa bana, siya in magdihil, maglawag sa pagkaun sin pamilya niya, asawa niya. Kaya, iban, siya da isab in maglawag sa ibi sin pamilya niya sa amu ini manga kagamitan nila. Iban ibut-ibut kaymu bana, na ayaw mu tuud lubaki in asawa mu. Apabila lubakan mu, laung sin Rasulullah, hali itu da kalubakan mu siya sa bayhu'. Pwede mu siya lubakan sa manga, amu ini manga taykud, apabila di' na kaw makasabar, na pwede mu lubakan, malaingkan in lubakan niya bukun kahuy. Unu in laung sin Rasulullah? Lubakan sa uwan. Allahu Akbar. Kitaa niyu, in lasa sin Rasulullah sa babai. Lubaki niyu in asawa niyu. Malaingkan bukun kahuy. Allahu Akbar. Unu? Uwan. Unu in sakit sin uwan? Allahu Akbar. Balikin puspusun mu ini kakusug sin paglubak mu kaniya, unu? Kitaa niyu in agama Islam. In amu ini pang-care niya, pagparihala niya sa babai. Dimaak siya sa lubakan in babai apabila subra na, lubakan sin bana niya. Malaingkan laung sin Rasul, bukun kahuy. Unu? Uwan. Allahu Akbar. Apabila laung sin Rasul, ولا تقبح. Ayaw mu siya babai. Pamungi sa pangit. Atawa pamilya mu, biya' ini. Ayaw, laung sin Rasul. Ayaw, bukun biya' yadtu in usug original. Usug yadtu tulibakbak, laung sin Rasulullah. ولا تهجر في البيت. Maski unu in kiyapagkali niyu, laung sin Rasulullah, sa asawa niyu. Way nagsulut. Ayaw kaw mig ha lawm bay. Di' pwede mig in usug ha lawm bay. Malaingkan pwede tumug sa dugaing bilik ha lawm sin bay niya. Di' pwede magbukit in usug, di'. Pasal mahirap solve in problema apabila mig in usug atawa mig in babai. Hambuuk yan na pamalabay, masimpit solve in problema sin magpamilya. Apabila in usug gimuwa' na, atawa in babai gimuwa' na. Masimpit. In solution sin Rasul para maayus in problema, maskin siyu kaniyu, di' mig sa lawm sin bay, malaingkan pwede magputas sa kulangan. Pwede in bana, hansipak bilik, in asawa, hansipak bilik. Unu yadtu in sikretu niya, maluhay ma-solve, pasal malawm dum. Na awn yadtu katumtuman sin usug in asawa niya malawm dum, masuuk in dugu niya, na manaw magpananap harap madtu pa asawa niya. Ubus, magsapu-sapu na. Sorry lang rang, mahal kita hangkan sa kamatayan. Allahu Akbar. Na-solve na. Allahu Akbar. Kamasimpit na isab in babai magpananap. Allahu Akbar. Masimpit. In kamatauran, hangkan na di' sikretu laung sin Allah. Apabila kaw magkalu', ayaw mag-ig. Kailangan duun da ha lawm sin bay. Mayta' yadtu? Malawm dum, ala 1, alas 3, sagana-gana masuuk in dugu sin usug, na magpananap na madtu sa asawa niya, magsapu-sapu na, na-solve in. Mami ka wala run. Wala run kaya tuhan sipak bay in asawa niya, minig. Di' ma-solve in problema. Allahu Akbar. Yan in amu ini aturan sin agama Islam. Kaya, ika number 3. Three. Aturan sin agama Islam na kapatut sin babai madtu pa bana niya. Number three. أن يعطيها حقها في الفراش. أن يعطيها حقا في الفراش. Kailangan in babai, in kapatut niya sa bana niya, in hulirun sin bana niya. Hulirun sin bana niya. Allahu Akbar. Magdaig. Kapatut sin babai yan. Ya. Pasal, apabila in usug, kari niya hulirun in bana asawa niya, magdusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala 40 days lang. In kaibanan manga riwayat, 4 months. Apabila 4 months, di' na makahulid in bana madtu pa asawa niya, kada adlaw record, dusa. Dusa, dusa. Hangkan na critical in manga abroad. Amura kuman in tiyugutan sin agama Islam, ari mu mahulid in asawa mu, di' kaw magdusa. Amu ini kiyawa' mu ha guwa' atawa kiyawa' mu sabab pa nakapagputas kamu, pasal sin panuntut mu sa. Di' kaw magdusa. Di' kaw magdusa pa Allah. Apabila nakabin mu in asawa mu, di' mu na siya mahulid, pasal sin panuntut kaw sa agama Islam, di' kaw magdusa. Malaingkan panuntut kaw sa rizki', panuntut kaw sa kainuran, kada adlaw dusa. Dusa, dusa, dusa. 4 months lang. 4 months. Allahu Akbar. Mismu si Umar in nag-declare. Amu ini pagdaak niya sa manga mujahidin. Laung sin manga babai, pila bulan in kasabaran niyu ha manga bana niyu magparang sabil? Da laung sin manga babai, 4 months. Na dimiklir si Umar, sakatan amu ini manga mujahidin. Pag-ubus sin 4 months, uwi'! Uwi'! Uwi' kamu laung niya pamilya niyu. Allahu Akbar. Duun ini na kiyawa' sin manga ulama, 4 months. Paglabi sin 4 months, kari kaw makaraig sa asawa mu. Dusa, kada adlaw dusa. Pwede mag-declare in asawa mu. Sabi ka, uwi' ka, di' kaw muwi', pwede magtalak in asawa. Power sin asawa tumalak, apabila in bana niya di' muwi'. Malaingkan, way da isab reklamo sin asawa. Laung niya, maskin 10 years, no problem. Way problema. In problema lang, di' ka magreklamo. Allahu Akbar. Laung sin babai, matatas masabar aku. Dang, mahal kita maskin 10 years, tangaran kita, no problem. Malaingkan in problema, apabila magreklamo. Di' ku na makaya in manga anak ta ini. Allahu Akbar. Malawm dum, masuna in barang ku ini, wayruun makasakid ku. 4 months laung ni Umar. Sulatan niya in bana niya. Dang, uwi'. Laung niya, di' aku makauwi'. 1 year pa. Pwede mag-demand in asawa, italak niya in asawa niya. Allahu Akbar. Ha guwa' sin 4 months, katan adlaw dusa, dusa, dusa. Pamasi katibin, dusa ni katibin. Allahu Akbar. Nagdusa. Mayta' yadtu? Na, kailangan sin asawa niya, in pagdaig niya, makagulgul kaniya, wala'. Kaya, tabiya' ku man sa manga tiyugdan namu' ini manga nag-abroad. Ini pagguwa' ku hadja hukuman. Tabukan niyu in dusa niyu. Amu ini kamu in nag-abroad, pasal sin paglawag ta usaha. Nakabiin niyu in asawa niyu. Allahu Akbar. 4 months laung ni Umar, 4 months. Allahu Akbar. 4 months. Amura kuman di' magdusa in usug. Apabila gimuwa' siya, inibi niya in asawa niya pasal sin nanuntut sa ilmu'. Ilmu', Allahu Akbar. Way na usaha. Allahu Akbar. Dusa. Dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pasal kapatut sin hak sin asawa in kananaman niya in yaun ha daig niya in bana niya. Kapatut niya. Hak sin asawa madtu pa bana. In mahamut sin baran sin babai, in baran sin bana niya. Allahu Akbar. Na mikawala', in mahamut sin baran sin asawa mu uwan, nawala', dusa. Dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kamu yan, ha manga pakarungug abroad. Na dakula' pagtawbatan kaniyu manga kataw-taymanghuran, dakula' pagtawbatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pasal dusa. In ambil apabila in asawa mu inibiin mu pasal hadja sin paglawag sa rizki. Pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Number. Kaya, hangkan dalil natu' ha dusa. Hadis. Laung sin Rasulullah sallam, ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا. Laung sin Rasulullah, kamu manga bana, awn kapatut niyu sa asawa niyu. Kamu na isab manga asawa, awn kapatut niyu pa bana niyu. Na kailangan laung sin Rasul makadihil. Kaw di' niyu makadihil, dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, رواه الترمذي وابن ماجه hadis. Ikaupat. Ikaupat, kapatut sin asawa. Apabila katibin ka magganap kaw sa ikaruwa ikatu. Wala' ini bawal. In mangasawa kaw sa ikaruwa ikatu, wala'. Ini sunnat. Bukun na isab ini raak, tumtuma niyu, bukun ini raak. Kaun manga tulibagbag yan, manga usug, daakan sin Islam, bukun daakan yan. Bukun daakan. Ha. Ini tugut sin Allah lang, sa duun sa manga usug yadtu, di' kuntintu sa hambuuk. Matay-matay na in asawa niya, di' pa kuntintu. Na maglawag sa ikaruwa para makuntintu. Pwede. Tumtuma, malaingkan bukun pangdaakan. Tumtuma, bukun pangdaakan sin Islam. Tiyugut sin agama Islam. Madtu pa manga usug, high level in dugu'. Allahu Akbar. Di' makaubat kanila hambuuk babai, subay duwa tulu. Laung sin Allah, okay lang. Malaingkan laung sin Allah, ready ka? Kailangan adil. Kailangan pantay in pagdamu kanila. Unu in pantay ini? Pantay sa pagkulang, pantay sa paggastu. Wala' ini raak sa usug in pantay in paglubak. Di', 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 di'. Bukun pantay yan, di', di'. Ha? Apabila si katibin, bagu-bagu, na makusug siya. Pagdatung madtu pa number one na video, dugay nila post, na maskin makaminsan, wala' na. Allahu Akbar. Way na kana niya. Hangkan yadtu, wala' diyaak sin Allah in magpantay yadtu. In diyaak sin Allah pantay, pagkulang. Pagkulang mu kanila pantay, iban paggastu mu kanila pantay, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Yan in amu in daakan sin agama Islam. Sa' kailangan pantay, apabila mabaya' kaw gumanap. Mabaya' kaw gumanap. Tumtuma niyu, ha. Pahati ku sa manga kausugan, ha. Wala' diyaak sin agama Islam in mangasawa kaw sa ikaruwa, ikatu, wala'. May ustad biya' ini, فانكحوا. Demand. Huun, demand, malaingkan in meaning niya, sunnat. Bukun wajib. Allahu Akbar. Ini raak lang, ini tugut lang sin Allah, duun sa manga kausugan yadtu, medyo mataas in level sin dugu' nila. Allahu Akbar. Iya, amu ini biya' manga mababa' level sin dugu' nila. Laung sin Allah, فواحدة. Pagsabar na kaw laung sin Allah sa hambuuk yaun, maskin pangit na, pagsabar. Pagsabar na kaw laung sin Allah. Okay? In condition, sa' pwede kaw magkaruwa, magduwa, magtulu. Basta in condition, di' makasasat sa pag-ibadat mu. Na amu in kada kadtuun mu masinggan, na biya' ini pagsambahayang mu sa marayaw. Miyadtu ka sa first, Armalite. Miyadtu ka sa second, 50, hati niya 50 caliber. Miyadtu ka sa ika-third, na, missile. Wala'! Unu in pag-ibadat duun? Miyari si katibin sa lawm sin masjid, Allahu Akbar. Wala' duun in akal niya. Yaun in baran niya timitu, wala' in kaniya akal, wala' duun. Makarayaw pag-asawa. Allahu Akbar. Di' makarayaw pag-asawa. Kaya, apabila makaya mu, sa' di' makasasat sa pag-ibadat, laung sin Allah, pwede. Pwede laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu, ha? Kaun niya manga tulibagbag in panghati niya, laung niya daakan sin Islam. Lumapal pa tuud, فانكحوا. Nakahati kaw sa meaning sin فانكحوا. Demand, malaingkan in meaning niya, ini tugut lang. Sunnat. Kaya, okay. Number five. Number five, hak sin asawa madtu pa bana. أن يحفظ سرها عامة وخاصة. Kailangan sa bana, di' niya i-voice out in manga kasipugan sin asawa niya. Awn nakita' sin bana ha baran sin asawa niya manga kasipugan na manga hinang atawa awn manga nahinang kasipugan. Kailangan Di' i-voice out sin bana. Bukun katan-katan barkada niya, natsismis niya. Bukun marayaw ha bana in biya' yadtu. Way niya nakadihil kapatut sin amu in di' asawa niya. O manga biya' na. O manga biya' na amu in awn kasipugan sin asawa mu. Laung niya yadtu. Ikaw mismu in magbichara sa manga barkada mu. Allahu Akbar. Ha? Ini bawal sin agama Islam yadtu parkala'. Ikaunum. Amu ini matindi ikaunum ini manga tuwan. أن يخلصها من عذاب النار. Ikaw in narak sin Allah, sumipti sa asawa mu, sa kanarakan niya. Ikaw a bana, in diyak sin Allah, sa kailangan in asawa mu yaun, maligtas mu sa kanarakahan. Biya' diin, biya' diin manga tuwan, in pagligtas sa bana asawa sa kanarakahan, number one, daakun mu sa pagbagyu sin Islam. Daakun mu sa pagbagyu, panamungun sin agama Islam, pag-ari-ari sa agama Islam. Ikaduwa, daakun mu in asawa mu yan ha pag-ibadat pa Allah. Sambahayang ka ra, pasal amu na in nilutu mu. Allahu Akbar. Ha. Ikaupat, tulu. Daakun mu in asawa mu sa humati sa agama. Ha? Biya' lecture natu' kada Ahad. Ha? Na di' mu na makadiman in, way mapanghati ku ustad. Awn lecture, pakadtuwa, daak in asawa mu. Wayruun niya ikaw mag-ipat sa anak temporary. 1 hour lang supaya makarungug in asawa mu sa parkala' sin agama niya. Kasupaya maligtas siya ha naraka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikan ku ha. Bana in narak sin Allah, panagutan mu sa adlaw qiyamah, apabila in asawa mu makanaraka. Ikaw ya asubuhun sin Allah, "Imam, mayta' nakanaraka in asawa mu?" Ready da kaw sa isambung mu. Pasal ikaw in piyangandulan sin Allah, "يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Tiyawag kitaniyu sin Allah, "Kamu manga bana, manga bariman, iligtas niyu in sarili niyu pa naraka. Iban asawa niyu, anak niyu, iligtas niyu," sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu, pagdatung pa adlaw qiyamah, ikaw itawagun sin Allah bana. Mayta' yadtu in anak, asawa mu yadtu, wala' nakapag-ibadat. Mayta' in asawa mu yadtu, way nakahati sa agama. Mayta' asawa mu yadtu, wala' makapagtundug. Ikaw a bana in asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun si ustad, bukun si alim, bukun si imam, ikaw a bana in asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna yan in resulta sin pagkawin kaniyu, qabiltu. Tiyabuk ku, asawa ku. Amu in resulta niya, ikaw in managut pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun asubuhun sin Allah in ama sin babai, di'. Di', pasal in ama sin babai, ini tukbal niya na kaymu in anak niya yaun. Hangkan na laung niya, زوجتك, wa ang meaning, ini tukbal niya kaymu. Na kailangan karungugan sa simud sin usug, qabiltu. Tiyabuk ku, ipagtukbal mu kāku'. Na bukun na siya yan amu ini parkala' sin dum. Di', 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 di'. Tiyabuk mu, in ikaw in maglawag sa pamalabay, a makasuruga' in asawa mu. Ikaw in maglawag sa pamalabay, a makahati sa agama Islam in asawa mu. Mataud ra imam makaukutan ha adlaw qiyamah. Allahu Akbar. Mapanday tuud magtasbih. La ilaha illallah. Atura in asawa niya kasi di' magsambahayang. Ikaw a imam, ikaw kutan sa adlaw qiyamah, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pasal ini pangandul sin Allah kaymu in asawa mu, ini pangandul sambil anak mu. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Tiyawag kitaniyu sin Allah. O kamu manga bariman, manga bana, iligtas niyu in sarili niyu pa naraka, sambil asawa niyu iban pamilya niyu. Na apabila di' kaw magkahagad, na laung sin Allah ikaw in managut kāku' sa. Ya, na kada isa kātu'niyu pakarungug, na yan in kapatut sin asawa natu' para kātu'niyu. Insya Allah, sunud simana, in explain ku na isab kaniyu, kapatut sin bana madtu pa asawa niya. Managut niya isab in asawa apabila di' niya makatunay pa bana niya, in kapatut sin bana niya yaun, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإن امرأة خافت من بعلها. Apabila laung sin Allah, in babai kamiyumuga sa bana niya, ba'al, bana, من بعلها, bana niya laung sin Allah, نشوزا, sa biya' kumangi in adat sin bana niya kaniya, baba'-babaun siya. Allahu Akbar. Di' siya dihilan amu ini manga gastu, i'radan. Allahu Akbar. Awn niya tulung sin bana, ikaw di. I'rad. Paigun niya in asawa niya. Apabila laung sin Allah kabiyatu in kananaman niyu ha bana niyu manga babai, na laung sin Allah, فلا جناح عليهما أن يصلحا. Wayruun niya in kamuruwa' maglawag sa pamalabay, makapagmaig in problema, laung sin Allah. Wayruun niya. Ayaw pa kamu magtawag sa panglima, atawa imam, atawa leader. Kamu muna in mag-asikaso sa sarili niyu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, والصلح خير. In labi marayaw, laung sin Allah, ma-solve niyu in problema niyu karuwa. Di' na makalamud in nakura'. Allahu Akbar. Ha? Apabila lumamud pa in nakura', in meaning niya bukun marayaw pamilya. Bukun marayaw pamilya. Kaya, kailangan ikaw muna in sumawag sa pamilya mu. I-solve mu. Ha? Na, masipit, nakapakay na in akal sin usug, di' na makaya i-repair amu ini asawa niya. In asawa ini maluhay tuud yan, kuanun. Sapu-sapuun mu lang, bisirahun mu lang, ha, sa marayaw, mag-surrender na kaw, di' na kaw mag-isab-isab sa hinang mu, maluhay makawa' in babai sin bisara marayaw. Maluhay, Allahu Akbar. Maskin unu pa duun in kira panginsultu mu kaniya. Aw manga tapsing-tapsing tiyu'-tiyu'. Sapu-sapuun mu lang in taykud sin asawa mu, with amu ini magpakumbaba kaw. Allahu Akbar. In asawa mu yan, maluwag in pasensya niya. Pasal in adat sin babai, maluwag in pasensya niya dayn sa usug. Hangkan na in babai, wala' tiyugutan mahinang judge. In babai sa agama Islam, wala'. Wala' tiyugutan sa agama Islam mahinang judge in babai. Mayta' yadtu? Maluwag in pasensya niya. Maluwag in ulung niya. Allahu Akbar. Awn yadtu, pasal sin laggu' sin ulung niya. Na maskin patut patayun, laung niya di' pwede patayun. Pasal sin ulung niya. Hangkan na yadtu, wala' tiyugutan sin agama Islam, maging judge sa agama Islam in amu ini babai, wala'. Sambil amu ini pagnakura', wala' tiyugutan sin agama Islam in babai mahinang nakura'. Mayta' yadtu? Na apabila awn manga jula kahataun niya, maulungun. Allahu Akbar. Maluwag tuud in ulung sin babai. Hangkan na yadtu laung sin agama, bawal, bawal mahinang leader, bawal mahinang judge, bawal. Ha? Pasal sin luwag sin ulung niya. In usug, di'. Di'. Hangkan na yadtu in dahil sa maluwag in ulung niya, maluwag in pasensya niya. 9 months, limagwit yan. 9 months. Disturbo sa pagtug nila. Di' sila makatug sa kika mabugat. Allahu Akbar, ha? Disturbo. Pagpanaw dugaing, in tikang nila na. Pasal limagwit tiyan. Malaingkan, pagsumun nila in tiyan nila. Pagguwa' sin anak, pagsumun niya pa. Pasal kalasahan niya, maluwag in pasensya. Testingan natu' kunu', apabila in usug in maburus. Mari mataud matay. Mataud matay anak. Pasal magsikritu in bana yaun madtu pa. Maglaglag yaun. Di' ka na kapakadisturbo. Pasal kulang in lasa sin usug. Kulang in pasensya. Hangkan na in hikmat niya, biyutangan sin Allah in babai sa siya in maburus. Siya in manganak na, di' na makatug, hapit na matay. Allahu Akbar. Pagguwa', balik na isab. Pasal maluwag in ulung iban pasensya sin babai. Allahu Akbar. Pamausug, maburus, di' na kaisaban. Allahu Akbar. Pamausug lang, biya' katu' niya, naburus. Na laung niya di' na aku mag-isab-isab. Wah, pasal kulang. Na hangkan na in usug, apabila manganak sa bala tangis, kaya niya suntukun in anak niya sibi'. Istorbo! Nakadungug kamu, duun sa kuwan namu' ini kuwan niya sa sumintu in anak niya, di' na humunung magtangis. Allahu Akbar. In babai, siyumun niya pa pagtangis. Siyumun niya kalasahan ku tuud. In pagdungug niya sa tangis sin anak niya, music. Allahu Akbar. Nagtangis in anak niya. Na laung sin babai, gampang. Hati niya biya' kalangan sin Tausug. Tausug. In usug, tapribun niya in anak niya, di' ka di' na humundung magtangis. Yan in parkala' sin babai, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, hangkan na kailangan in kada isa katu'niyu, na apabila nakaasawa na, na pagmuhut-muhutan niya, in di' niya karihilan problema in asawa niya. Pasal amuna ini sign, in bana marayaw, baraakal, halian niya tuud makarihil ha problema sa asawa niya. Ha, halian niya tuud. Apabila makita' niya asawa niya maproblema, na kailangan lumawag siya sa pamalabay, amu ini problema yadtu, baig sa asawa niya. Kaya, yan, dumayaw in pamilya. Successful in pamilya. Manganak sila, sa' in anak nila, mag-solve sa problema sa hula'. Bukun manganak, siya in solve-un. Ya. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.